Lelaa u nla tiimba nok ni wemede i yom i yé we nseñ? I mut a nyi ligwéé jé li mbok, a nla tiimba nok ni nyemede i yom i yé nye nseñ. Inyule i ngéda u nyi ligwéé joñ li mbok, wee u nyi niñ i bôt ba kôba, u nyi hop woñ i ligwéak, ñañ ni yi i basôgôlsôgôl boñ i ke bisu. I man mee a nyi base i sôkbôk, to kii jam li mpémél nye, hala a nhélés bé nye, inyule a mbôdôl yéñ to i jam li, bôt ba kôba ba bé yi jo. Ibale bo ba bé yi bé jo, baa yom ipe i mpôna bé yo? Nseñ i base i sôkbôk i yé le man mee a sélés boña wéé, a hek pék ni nyemede, a tehe nkoñ isi ni mana mam mape ni mis méé. Hala wee a nlama ba mut a gwé minkañ isi. Jon u nok le, u yi, u nkal bé le, me béé. Hala wee ibale bo ndi u yé ngi wo, wee u yé. Wee u ngi yii i niñ. Wee u nlama jo sañ le u ba bañ nkol i mut numpe to loñ ipe, i pes mahoñol moñ, i pes bisélél gwoñ, i pes i bok niñ yoñ i ke bisu. I man mee a nyi ndi a bééga ligwéé jé li mbok, a nkal le a yap lép, bisék bi nsék bé nye. Inyule w'a ba bé u wañ mut, lémés mut i ke bisu. Yom u nlama tééda yo ini le, yi yon i yé mut, jon yi i ngi kônde.